Ngaiyin ven sopi. Lhagao thu ham, tahsa thu ham, ipi lam hijongle mi chon ding dan hi sei anomin, iseipeh banga chon hi ahahsai. Michingin mingol anoise ngal poi. Nun le khen helou, numei hile pasal hile melhoina chu ahutvei theiga vethoi tah tabang ahibouve. Mihem hetna neimin chihna angaisang pon, chihna neimin vang hetna jong angaisange. Mihem hetna nei chu akikhel loichal in, chihna nei vang chu ahinkhoa dingdet ding jing ding ahi. Hetna hi alhasam thei in, chihna vang alhasam ngaipoi. Hetna ahin kiletsahna aumin, chihna vang kiletsahna himhim aum ngaipoi. Hetna sangtah min ahin nei tengle kiletsahna ahin jui paichal jin ahi. Chihna nei mi vang kineosahnan adim jing jengin ahi. Hetna nei min chungnung jong achun, chung jong achungnung thei jin ahi. Ahivangin miching vang kineosah jing jengin Pakaiyin adomsang jin ahi. Kiletsahna hi michingin abol ngaipoi. Asanga lenjo ahetna man ho masangin houlim bol jing jeng mihem kiti chu chihna lama lhasam tei ding ahi. Thulah khoma mi a kona advice la jing mi kiti chu miching ahi, ahin kathu thu ti vang hi mingol ahibouve. Christian jouse vangam lut ding ahipon, mi pengthah jouse vangam lut ding ahibouve. Mi jouse Christian ahitheipoi, ahivangin mi pengthah jousen vang Christa nungjui jouse Christian ahithei ding ahi. Hijong hi ahi. Christa tahsan hi ahahpoi, sopi, anungjui bou hi hah ahibouve. Christian hi hi ahahpoi, ahin Christa chonna chon hi hah ahi. Eiho hi khat hi khat tibah hicheh ihiuve. Tibah khat seh ama le ama akisugim in akisugenthei ngaipoi. Bible in Ephesi bung 4 chang 25 na chun, eiho hi khat hi khat tibah hicheh ihiuve, ti ana seidoh in ahi. Bible sim hi anomin, Bible sim ho chon ding dol le chon ding bangtah a hin ding dol bangtah a hin hi ahahsai. Pathen natoh mi jouse athanomin, athanom akitamin ahi. Ahin Pathen natoh ding dan ihepouvin, chule Pathen natoh hi ipi ahi, ahe itampouvin ahi. Tunin nang le ken chihna le hetna hi Pakai a kona neigom khom thei cheh dingin Pathen in phatthei boh jing tauhen.